Svo líka er hún ekki, svo er hún með fucking lift þar sem hún fætir en hún fucking stór rass. Já. Skjóttu. Aldrei. It's okay. Because for him. Skjóttu. Nei. Oh yeah. Það gerir ekki þetta byrjun. Oh,
þú bara út að Það var að kerja þér út Þetta A1 hjá honum Hvað hægt það við? Við þið The fuck? Ha? Hvað? Þetta A1 hjá honum Og þetta annars skoð hans Við þið ha? Yeah Get over some fucking hey. Hindu over Thank you.